Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Daytoy iti Timek Tinamnama, may sa Timek, agipukpukaw nga ni Apo Jesus umay manen. Agsagana ka, asumabet ken kuana, ket palentegem ti dalan na. Naibag nga orasyo gagayem, sa dinuman nga pagurasan ti lubong nga pagtingtinggan nyo, kaya't kung ay kablaw, tinagan ni Apo Jesus ken ti pamindisyon na kadagiti amin, nasurok at alupulon anas nasyones pagtingtinggan ni Ilocano. Oy paborito nga programa yo Timek Tinamnama. Nagyaman kami kadagiti ado nga kakailyan nga impariknada. Impakamuda mabaen ti Facebook tayo Timek Tinamnama International nga mabinbindisyonan da tinaldaw-aldaw. Agyaman kami launay, gagayem, ken kakapsat. Taday tayo programa makatulong kadagiti pannagnatayo iti na espiritual tinadlaw-aldaw. Itultuloy yo, iparik na sa dinuman ti pagdingdinggan yo, tapno dagiti prayer warriors team, mabalindamat niya kararag, dagiti pamilya yo. Kahit mimet nga ipakamo gagayem, nga ti programa Timek Tinamnama. Ket manggaganmet iti radio, mabaen iti Adventist World Radio. Manggaganyon ton. Kadagiti istasyon ti radio, mabaen iti programa, iti media, ti Seventh-day Adventist Church. Ti programa Timek Tinamnama, kinipapay kada kayo, ti Our Great Hope Today Ministries, manipod ito'y Loma Linda, California, USA. Kada Domingo, may pagpukaw dito yung programa, mabahen ti live stream, manipod ti stasyon ti radyo DJHT 7.7 FM, Airwaves, USA. Sabay kuma, tuloy kayong agdengag. Kinagbuya daytoy a programa Timek Tinamnama ni Apo Diyos ti magbendisyon kada kay amin iti intay panagadal ti daytoy nga aldaw agkararag tayo. O Diyos mi managayat unay dada ditoy dagiti gagayem agdingdinggit ti radio agbuybuya da ti Facebook ken dadto mapay Apo nga pakakitaan ken pakangagan ti programa Timek Tinamnama. At dada dagiti parparikot nga dumteng. Adu dagiti suot ti biyak. Pamilya, trabaho, komunidad, umay dagitoy Apo nga pakasubukan ti pamati. Ni magyaman kami nga dani Apo Dios. Nakasagana nga mangibaklay kadagitoy adadagsen. O Apo bendisyon dagiti awan trabaho na taluktam itirwangan tapno adda pagsapulan datadamet agserbi kadagiti pagtaynan. Kararag mi dagiti parparikot ki pagtainan. Parparikot kadagiti anak. O Apo, umasideg ka kada kami, tatulungan na kami. Iti sumbat kadagitoy nga problema nga dumteng iti biyag. At dada dagiti nagpasina. At dada dagiti agdungdungaw ka naglagladingit, gapot ipupusay tayo atenda ti biyag. Makiadda ka kadakwada. Agyaman kami nung mamatim kami ken ka. Uray numatay kami. At nanamnama. Iti panagungar manen. Tulungan na kami tida itong aldaw. Iti panangsapon mi manen iti kinapudno babaen tinasanton nga surang. At sipot na tinawat mi ida. Tinapatay ganagan na po may susaman lubot mi. Amen and amen.
Ti saludsod kada tayo, ito nga adal. Apay ngay may ni Kristo dito daga. Amuyo gagayem, nasken kadi, nga agpaiso nga umay ni Kristo dito daga. Alakat amu tayo nga dinayanat na ijay ti umuna nga iay na. May kadwa nga iay na isunton iti kadwa na dagiti adong angheles nga agparang iti tangatang.
Tati panakay salakan tayo asidegen. Saan kadi amay salakan ti isang katawan ti sabali nga pamayan? Gagayem ti panggep ngay mayan ni Kristo dito daga iso ti panangisalakan na ti tao akas ko na ti Lucas 19 versikulo 10. Tahan na kayat uray maysa ti mapukaw. Dahito ti kalat nga nakaibaunan na dito daga. Imbilang gagayem ni Apo Jesus anapatpateg tinapukaw a tao ngem ti amin a kinadayag ti langit. Anyan nga nagimbag na din. Apay anaka raman ni Apo Jesus ti lasag ken ti dara tayo. Iti libro iti Hebreo 2 versikulo 14 nalawag nga kunana ti kastoy gagayem iti kasta agsipud ta dagiti anak makiraman dati lasag ken dara kasta met ken kuana nakiraman kadakwada tapno gapu iti patay. Pukawon na dayjay addaan panakabalin ni patay. Kahit yung asauan, iso ti kabusor, iso ti diablo. No adalan tayo ngostu iti Biblia gagayem. Naglasag ni Kristo gapu iti panggep na ti matay. Dahil di ipapatay na saan nga may salaeng nga pasamak ti biyan. Ta isukit di iti kangangatuan a pinanggep na. Pinanggep na tinagtao tapno matay akas may sa nga tao gapu kada tayo tapno laeng masubot tayo gapu ti kinamanagpasong tayo. Hallelujah. Anyan to kaditi bunga dahil di papatay ni Kristo. Pagkitain tayo gagayem di Matthew 20 versikulo 28 nalawag ako na akasmet ti anak ti tao saan ngay may tapno pagserbyan. Di ket tapno agserbi ken ited na ti biag na may sa asubot dagiti adu. Namin adu ken namin adu ti panangulit-ulit ti baro at tulag no baro at testamento iti daydi ipapatay ni Apo Jesus. Adu dagiti padto ti daan nga testamento may papanti ipapatay ni Kristo. Ipapatay ti dalan nga inalan ni Kristo tapno madadael to iti masangwanan ti kabusor nga iso ti Diablo. Anya kaditi nagsaritaan da Moses ken Elias ken ni Kristo iti bantay iti panagbalbaliw. Amuta dayta ijay marungatulag iti libro iti Matthew ken oray iti Juan. Ket kunana ti Lucas 9 versikulo 30 ken 31 kapitulo 9 kunana ket adtoy dagiti dua lalaki a makisasauda ken kuana. Sino ti kasasauda? Ni Kristo. Iti dayta bantay ti panagbalbaliw. Sino dagitoy dua? Isoda Moises ken Elias na nagparanda asidadayag ket sinasauda iti panagwayawayana angan nganin matungpal ijay Jerusalem. Daytoy kakabsat ket adaleksyon nga maanag tayo nga naimbag. Kani Apo Jesus naamuan babaen kadagiti dua nga nabirtud alalaki ti Apo ti panggap ti Dios. May batay iti panakaipadto ti Mesias. Apay-apay nga agsagaba ken matay ni Apo Jesus. Apay nga matay. Bueno gagayem no basahin tayo ijay 53 a kapitulo ti Isaias versikulo 5 kastamet ti 8, 11 ken 12 may baga iti kastoy no apay nga agsagaba a matay ni Apo Jesus. Kung natin nasantuan nga surat ting ganyan. Ngem nasugsugat agapu kadagiti lapsing tayo. Iso napalitem agapu kadagiti kinadakas tayo. Ti dusa ti panakaypaay na anay patay ken kuana.
Ket gapu kadagiti saplit na maagasan tayo. Saplit. Gapu iti basol. Agasan ni Apo Isus na itati karina ganyan. Kuna ni Pedro, anatay tinalinteg gapu kadagiti nakillo. Kuna ni Pablo, ani Kristo, natay gapu kadagiti kinamanag basol tayo. Nabasahin tayo iti muna nga Pedro 2:24, mabasa di gitoy. Suno gagayen. Ti agnanayon, apatay tayo, dahil ipapatay ni Apo Isus ijay cross. Insuna na tayo. Yan tangay nga isun ti matay. Yan tangay ko nakidi. Datayon ti matay. Isun tinang isuno dahil tangay ipapatay. Gapo ka na tayo. Nalintag ken talaga amay kari nga agbyag. Ngem natay ti lugar dagiti nakillo. Amay kari amatay. Natay gapo ti kinadanas. Naging bakit din dahil nga Diyos. Nagbalin nga tao. Tapno laeng alaen na ti lugar tayo. Ket iso ti matay, gapo ka dagiti basbasol tayo. Anya dagiti bunga ti papatay ni Kristo gapo iti tao. Adda bunga na gagayem. Ibunga na dagiti panakai ted ni Apo Dios tapno may kapya tayo ti Dios. Ti managbasol nga tao may kapya kini Apo Dios. Kuna natin na santuan nga surat, tamakay-ayo ti Ama, at ti amin nga panakapunno agtaeng kenkwana, ket gapu kenkwana may kapya kenkwana metlaeng dagiti so amin na bambanag. Idinto nga inaramid na ti kapya agapu ti dara na iti cross. Gapu kenkwana kunak uray dagiti adda ti rabaw ti daga uray dagiti adda sa dilangit. Kolosas 1:19 ken 20. Gagayem ken kakabsat ni Apo Isus. Isu ti na magkapya kada tayo ken ni Apo Dios. Inted na day tangarantay tapno madan tayo ti inanama ti panakaisalakan. Apay-apay nga mapakawan ni Kristo dagiti managbaso. Gapu ta natay ken imbuyat na ti dara na gapu kada tayo. Tadyo muna nga Pedro Kapitulo 1, versikulo 18 ken 19, nalawag nga kunana ti kakastoy gagayem saan kayo nga nasubot kadagiti bambanag nga agrupsa akas ti pirak ken balito. Diket ti dara ni Kristo a kordero nga awan pilaw ken tulaw. Gagayem nga dumdumngeg. Ni Kristo ti daton ti baso. Ket gapu ti papatay na naited ti pakawan kadagiti managbaso. Naited ti pamakawan na ken kaken kanya. Nabasahan tayo nga nalawag ti Hebreo 2:22 ken Isaiah 53 versikulo 12, babaen daydi ipapatay ni Kristo mabalin ni Apo Dios ti mamakawan iti amin nga lubong. Dayta kakabsat ti sagot. Parabor ni Apo Isus libre. Awan ti aramiden. Itaramid na ni Jay Cross. Ngayon talang aramidin tayo, agtulnog tayo. Gaputa salakan na tayo. Angkit din nga, agtulnog tayo, gaputa kayo tayo may salakan. No di kahit, gaputa salakan na tayo Jay Cross. Agtulnog tayo ken kuana. Amen. Amen. Yagayem, nabayadan ti pateg, ti kinamanagpason. Napakawanan tintero amin at at tao gaputi papatay ni Apo Diyos si panakaibartay na ijay cross. Naskan laing at tao awaten na daytoy babaen ti pamati. Ikideng tayo nga awaten tayo ni Apo Diyos. Ikideng tayo nga agtulog tayo. Ikideng tayo. Napagbiyagan tayo ti biyag na. Ket ited na ti pamakawan. Ugasan na dagiti naglabas. Dagiti mangburburibor tayo nga riribok. Apektaran dagiti konsensya tayo, pinakawanan dayjay. Napadasa mo imbitaran ni Apo Isus. Umay itibiyag mo ket ikarin manipod ti daytoy daw. Rugyamon ti agbiag analinte. Asumurot ken kuana. Imay natay ni Kristo dito'y dagang agpay ti amin na tao. Gaputay imay natay ni Kristo
inteden ti Diyos ti panakaisalakan ti tao. Amen. Bueno. Natay gapu kadagiti awan ti Diyos da. Ket kunana iti Juan 12 versikulo 32-33, ket siya noy may pangato at manipod iti daga. Guyog-guyog to kanyak amin a tao. Ngem dayto kinunana idi pangi paawat na noan niya kita ti patay ti panangi patay nanto wenno ipapatay nanto. Ipapatay ni Kristo gagayem. Isu ti dakkel abaton balani nga pang ted na iti suamin nga tao nga pang guyugoy na. Di kinaman nagayat na kenta. Ano naglablaba sa tawtawen adan agasawa anakay ken baket. Adda ti anak da nga naibalod. Naibalod agsipud tanadoktalan nga daytoy nga anak da rinames na ti maysa nga ubing a maladaga. Sa nalaeng rinames no diket pinapatay na piman dayta nga ubing. Naibalod garon. 20 ket talon nga tawen nga nagsagaba nga panangikaro iti pagbaludan. Iti kay may ka-20 ket talon nga tawen na panunot tinaganap na mapanda kasao iti gobernador iti Ohio, estado ti Ohio. Tapno ipagpakasi dagsipud ta 20 nga tawen na ikaro na maten ket kinunadamat nga nagbalbaliwen ti anak na isu nga kinunana itata ag kasangay, ag birthday, ag kumplanyo ti gobernador. Tintaman bakit ipagpakaasi ta mapakawanan nan ti anak ta nga nagbaso. Damag nga nagbalbaliw maten. 20 ket talong nga tawen na ikaro nang ti panagyan na ijay pagbaludan ket sapay kumatababaen ti pamakawan iti gobernador iti kumplanyo na uno panagkasangay na mawayawayaan ti anak na. Plinado nga rod itakay ken baket. Tinapan iti Kapitolyo iti maysa nga oras tapno makisauda nga ipakpakasi iti gobernador ti Ohio nga pakawanan nan iti panawen ti panagkumplanyo na iti anak da nga naibalod ti 20 nga tawen gapu ti basol nga inkaronan. Timteng ti aldaw petsa nga naki-appointment ti lakay ken baket nga makipagkita dati gobernador iti Ohio. Dapat gangarod dayta napanggep da ket pinastrek iti ayudante iti opisina ti gobernador. Kuna ti gobernador anya aya ti may tulong tayo apo no apay nga da kay dito. Oro gyanan ti agsangit digiti lakay ken baket. Apo gobernador iti daytoy nga oras ti panagkumplanyo. Amok nga nalukneng ti puso nga mangpakawan uray digiti managpasol nga dati pagbaludan. Apay aya na ti gobernador. O apo gobernador kung natibakat ti anak mi, nadamag bumet nga Edibilio Vicentos at away nakas ito, gaputi naramid na nga dakes na ibalod. Ket nakadngan iti korte, agyan di pagbaludan ti 20 ket 3 nga tawen, amay sad adusa, ket masapul nga ikaro. Ket apo, kahit mi kumang ipakpakasi mi, napakawanemon iti anak mi. Apay, anya ka di tinadamag yu, when apo gobernador at dati naawat mi nga surat, nga inton umay alawas, may pan iti selya, elektrisidad, ma-electric chair ket mapapatayen ti anak mi. Nadamag mi apo nagbalbaliwen ti barumi. Dimla kaasyan kani patay mo dayta na asi nga pamakawan mo babaen iti panangaramid mo tilintay nga mawayawayaan ti anak mi sakpay nagtugaw ti silya elektrisidad. Diningag garod ti abogado ket nakita na ti panagganag-ek iti ladingit digitoy baket ken lakay. Nasyan di gobernador
iti aldaw ti komplanyo na. Kahit ko na dahito yung nga birthday, kahit ko nga ito dahito nga sagot, tapno waya-waya at dahito nga ubing. Ngayon masapol nga pang bukitain. Masapol nga pang kubisitain. Na-schedule garod. Ti papan, ti gobernador, ng imbagana, iti warden. Dagiti mangimatmaton, ti pagbaludan kinunana, hanyo ibagbaga nga umayak, ta bisita, dahito nga tao. O, wala po gobernador, hami ibagbaga nga umayak. Dimteng ti aldaw. Napan ti gobernador, ti pagbaludan. Kahit ko na ti warden, o apo gobernador, dahito iti dalan, dahita nga selya, dahita na lugar, numero 48, iso dahita tayan, iti tao nga sapsapulan. Napangarod ti gobernador, ay estilo nga tao, naka-Amerikana, plansado, nagna nga mapanen, iti lugar nga nakaibaludan, dahita alalaki. Idin nga sumungad ti pagbaludan na, dahito alalaki, kinuna na, hangko masapol ti pastor. Ado nga pastor ti may to yan karkarara, anak matulungan. Pumanaw ka dito, hangko masapol ti pastor. Naging gana nga kunan, di gobernador, imayak tapno imay ko ited tinaimbang nga dabag. Nagadudagit nga naimbang nga dabag ay. Hangka masapol. Pumanaw ka dito. Agburot latid dara. Makita iti may ministro. Aumod ti may tulong na. Aumod ti may tulong ni Apo Diyos. Ikanak ka dito gundaway anak ko. Tay mayag dito tapno tulungan ka. Hangko masapol ti tulong mo. Pumanaw ka dito. Na minsan pa kung natin gobernador. Kahit ka natulungan. Doon nga tulungan na. Wamwet lang tati magbagada. Balasubas na kita kay magbagada ka tumulong na. Pumanaw ka dito. Hingga na nga pimanaw. Iti gobernador. Napanti warden. Nagsipod tamuda nga mabilbilang ti aldaw. Kat umay ti aldaw. Nga mapapatay kat madusa ka puti baso na ito'y kalalaki. Kat napandig iti naganak at pakpakay si tapno, may ruwar ken mapakawan, enteramente, ipiyag na ito yung nagbaso kalalaki. Hindi napanti warden ko na barok. Anya timbaga ni gobernador ken ka? Anya ti punang gobernador? Wan, ni apo gobernador tayo ti Ohio imay. Kahit nakasao. Limabaga. Kimita tinakudra. Nagikiskit ko na. Umay na tulungan. Ngam saan kumet. Pinalubusan na imay. Imay na tulungan. Ngam pinapanaw ko kiti. Dimteng ti aldaw. Dahito nga tao kat madusan iti selya elektrisidad. Idin agtugaw kat ipandan paradbadandan dagiti pang siglot tapno saan naggulagol. Idin ipandan ti switch dahil nga selya elektrisidad. Sakbay na natay dahil nga tao. Tapno madusa. Kapo. Iti basol. May karkaro na. Impukaw na. Kayatnak. Imay nagtulungan. Ngam saan kumat nga impalubos. Nagsangit. Impukaw na. Kaya't nakatulungan. Yung pinapanaw kumat. Maging gana. Manadusa. Babae ti selya elektrika.
dayta na tao ang managpaso. Nakasaganat iti gobernador nga pakawanan na waya-wayaan na. Imay. Minsan naman nila. Makisasao ni Apo Isus kada kayo ti dayto yung aldaw. Imnaluktan tapuso. Imay natay kapuken ka. Tapno kayat nalaing nga pakawanan na ka. Ket ikan na ka ti baro na pa nagbiag manipod ti dayto. Paglikudamon ti baso. Paglikudamon dagiti daan apa nagbiag ti kinadakes. Iti karimo ti dayto yung aldaw. Pastrekemon ni Apo Isus ti puso. Isuko mong ti biag mo. Tamadtaan ka iti napakawan, napabaro, abiyag. Naijaya ni Apo Isus. Iti dayto yung aldaw. O Apo, nadada dito'y digiti kakabsak na dundungeg dayto yung program. Imay ka tapno laeng kayat mo nga pakawanan na kami. Imay ka tapno na ibartay ti biyag mo ije bantay kalbaryo natay kagapo kada kami. Dayta kadi ipapatay Apo inalamon iti lugar mi. At tumadaan kami iti baro nga biyahan. Malipod. Iti dayto yung aldaw. O Apo awate mo. Ipuso mi ken ti biyag mi iti dayto yung aldaw. Agsipod ta dinawat may natin napateg. Anagan na po may Jesus. Amen. And amen. Kapuna jay